denai hanyo singgah saja. Ke adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama dulunya mangko tapi jak halaman tuan. Usaha kayo tuan panggakan lama nyokatan sampai rangkuangan. Apa guna kayo balik indah punya orang punya awak Jawa dari dun sana. Biar anda bapiti asalai babudi maguno dalam nagari. Kok kayo lah surang alun tantu denai maminta usang tuan buru asangko denai hanyo singgah saja. Te adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama dulunya mangko tapi jahat halaman tuan. Usaha kayo tuan panggakan lama nyokatan sampai rangkungan. Apa guna kayo balik indah punya orang punya awak Jawa dari dun sana. Biar anda bapiti asalai babudi baguno dalam nagari.